Dikgomo lona ditjaka tse ntle tsa ho behwa peo ya ho hloma hodima thaba bosibu sa lekgala la tlhakubele le jwale o tjhaile mora mokgatjhane. Madume lona setjhaba sa ho se hloke kgomo le tsamaile ho nnile hwa ya la ba la e thola e kgunong la e reha lebitso Boipuso. Ke lekanya ka hore le hlabile tse tshweu ha Modimo le tjhabiseditse la kajeno a ke le bineleng kgoro ya maebeng wediwelele e ke e bulehe nala e boele bathong ke tekang ka bokorotlo le hopotse dihlaba tsena medumo ya ditlhako tsa dipere sa mohlamonene ha re ne re kena leetong la ho ipopa ngatana nngwe ho fihlela mona moo re robile monakedi ka sa moriti wa sefate sa mamohato le tsiye. Ke ka lona re le Lesotho's Best Network kajeno, nkokonono ya mafapha ohle ho tloha ka dikgokahanyo le ditjeo tsa marangrang ho ya tjho ka tsa mehala. Le lakaletswa letsatsi la boipuso le monate le le kae kapa kae from Lesotho's Best Network.